Ga Shagawp laika daw kaba 15. Si mani hte htan ai ga gaw myit kahtet ai hpe shakawp ya nga ai. Kajet kajau re ai ga chyawm gaw pawt sindawng ai hpe sharawt ya nga ai. Hpaji rawng ai ni a shinglet gaw chye chyang ai hpe sumli chye ai. Angawk ai wa a n-gup chyawm gaw ngawk ai hkrai ru jaw nga ai. Yehowa a myi gaw shara shagu hkan e mada nga nna, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka yu nga ai. Ngwi ai shinglet gaw asak hpun rai nga ai, hkalau ai shinglet chyawm gaw gawng run ai lam rai nga ai. Myit n su ai wa gaw kawa a sharin achyin ai hpe n kaw n law di nga ai. Shadum jahprang ai madat ai wa chyawm gaw nyan rawng nga ai. Dinghpring ai wa a nta hta arung arai law nga ai. Tara nlang ai wa a amyat chyawm gaw yubak hkrai rai nga ai. Hpaji rawng ai ni a n-gup gaw chye chyang ai gat hkai nga ai. Angawk ai ni a myit chyawm gaw dai zawn n rai. Tara nlang ai ni a shagu hkungga hpe Yehowa matsat nga ai. Myit malang ai ni a akyu hpyi ai ga hta shi awng sharawng nga ai. Tara nlang ai wa a lam hpe Yehowa matsat nga ai. Dinghpring ai lam shachyut ai wa hpe chyawm gaw shi tsawra nga ai. Lam yit ai wa gaw ari kaba hkrum na ra ai. Shadum jahprang ai, n dawng n yawt ai wa gaw si na ra ai. Katsan ga hte sung htum ai shara gaw Yehowa a man e dan leng nga ai. Dai hta grau nna shinggyim masha a myit shi a man e dan leng na ra ai. N kaw n law re ai wa mara madun ai lam n ra nga ai. Shi gaw hpaji rawng ai ni hte n kanawn hkraw nga ai. Myit kabu yang, myi man htoi nga ai. Myit law nga yang, gawng run lawm nga ai. Nyan rawng ai wa a myit gaw chye chyang ai tam nga ai. Angawk ai ni a n-gup chyawm gaw, angawk ai hpe makrut sha nga ai. Matsan charen ai ni a nhtoi yawng, ru yak ai hkrai rai nga ai. Myit pyaw ai wa chyawm gaw tutnawng poi sha nga ai. Yehowa hpe hkrit kamyin let lu ai kaji sha gaw, nji nmu hte lu ai sutgan law law hta grau mai nga ai. Kawn tawn ai usu hpe n ju n yawt let sha ai hta, tsawra myit hte sha ai shap mai lap ma mi gaw grau mai nga ai. Pawt sindawng ai wa gaw ga law ga la shapraw nga ai, myit galu ai wa chyawm gaw mye kau nga ai. Lagawn ai wa a lam ju hpun nhpan hte bung nga ai, myit malang ai ni a lam chyawm gaw nmaw lam tai nga ai. Hpaji rawng ai kasha gaw kawa hpe kabu shangun nga ai, angawk ai wa chyawm gaw kanu hpe n kaw n law di wu ai. Myit n su ai wa gaw angawk ai hta pyaw nga ai, myit gawp ai wa chyawm gaw malang ai lam hkan nga ai. Nbawng yu yang, myit ai lam hten wa ai, hpaji daw chye ai ni law nga yang, myit ai lam grin wa ai. Masha gaw tinang htan ai ga hta kabu nga lu ai. Ahkyak e tsun ai ga gaw gade pyaw nga a hka? Le lawu katsan ga lam koi kau lu hkra, hpaji rawng ai wa a asak lam gaw matsaw ntsang de ang wa ai. Yehowa gaw gumrawng ai wa a nta hpe shaprai kau na ra ai, gaida jan a lamu ga jarit hpe chyawm gaw shagrin da na wu ai. Yehowa gaw mawp lu mawp sha ai lam hpe matsat nga ai, ngwipyaw ai ga chyawm gaw san seng ai ga rai nga ai. Gumhpraw machyi ai wa gaw tinang a nta hpe sharu shatsang nga ai, sake manawn matsat ai wa chyawm gaw asak hkrung na ra ai. Dinghpring ai wa a myit gaw htan na lam sumru yu nga ai, tara nlang ai ni a n-gup chyawm gaw n hkru ai hkrai ru jaw nga ai. Yehowa gaw tara nlang ai ni hte tsan nga ai, dinghpring ai ni a akyu hpyi ai ga chyawm gaw shi madat nga ai. Myi a nhtoi gaw myit hpe shapyaw nga ai. Kaja ai shiga gaw n rut n ra ni hpe laswi hte jahpring nga ai. Asak hkrung ai lam hte seng ai shadum jahprang ga madat ai wa gaw, hpaji byeng ya rawng ai ni hte rau mazum nga na ra ai. Sharin achyin ai ga shinggan kau ai wa gaw, tinang a asak hpe n kaw n law di kau wu ai. Madat mara ai wa chyawm gaw nyan lu la nga ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw hpaji sharin ai lam rai nga ai. Arawng sadang a shawng e myit shagrit ai rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 16. Myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng nga ai, shinglet hte htan ai ga chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Masha a man e tinang lam yawng san pra nga ai, Yehowa chyawm gaw wenyi hpe shen yu nga ai. Na a amu bungli Yehowa hpe ap da u, shing rai jang, nang myit ai hku grin wa na ra ai. Yehowa gaw yawng mayawng hpe shi a matu, tara nlang ai ni hpe mung tsinyam tsindam hkrum na nhtoi a matu hpan da nu ai. Myit kaba ai ni yawng mayawng hpe Yehowa matsat nga ai, shanhte shada matut timung mara lawt lu na n rai. Chyeju hte kangka ai gaw yubak mara hpe htingrai lu nga ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw yubak hpe koi kau lu nga ai. Yehowa gaw masha wa a lam sharawng nga ai rai yang, dai wa a hpyen wa hpe pyi shi hte hkau chyap shangun wu ai. Dinghpring ai hte loi mi sha lu ai gaw, n tara ai hte law law lu ai hta grau mai nga ai. Masha gaw tinang sa wa ai lam myit yu timung, Yehowa gaw shi a lagaw hpe htawt shangun wu ai. Hkawhkam wa n-gup hta shingran ga rawng nga ai, shi tara dara yang, tsun shut lu ai n rai. Tengman ai jang hte joi Yehowa kaw na rai nga ai. Tingsan hta rawng ai joi si ni yawng shi a amu rai nga ai. Hkawhkam tingnyang gaw dinghpring ai hte sha grin nga lu ai majaw, hkawhkam ni tara nlang ai amu galaw yang, matsat shabat rai nga ai. Hkawhkam ni gaw dinghpring ai n-gup hta sharawng nga nna, tengman ai ga tsun ai wa hpe tsawra na ma ai. Hkawhkam a pawt sindawng ai gaw si du kasa rai nga ai, hpaji rawng ai wa chyawm gaw shakawp chye nga ai. Hkawhkam a myi man htoi ai hta asak rawng nga ai. Shi a chyeju gaw marang shadoi sumwi hte bung nga ai. Aja lu la ai hta hpaji lu la ai gaw gade grau a hka? Gumhpraw hta hpaji lata la ai gaw grau mai nga ai. Myit malang ai ni a nmaw lam gaw yubak hpe koi kau ai lam rai nga ai. Tinang a lam hpe chye sin ai wa gaw tinang myit masin hpe sin nga ai. Gumrawng gumtawng ai gaw hten byak ai a shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e rai nga ai. Matsan mayan ni hte rau myit nem nga ai gaw, gumrawng ai ni hte rau lanep garan ai hta grau mai nga ai. Mungga hpe hkan shatup ai wa gaw awng wa na ra ai. Yehowa hta shamyet shanat ai wa gaw a lu nga ai. Nyan hpaji rawng ai wa gaw sadi chye ai wa ngu na ra ai. Ga ngwi chye tsun ai n-gup gaw chye chyang ai lam shalaw dat nga ai. Nyan hpaji lu ai wa gaw asak hkahpawk lu nga ai. Myit n su ai ni a shadum jahprang ai chyawm gaw angawk ai hkrai rai nga ai. Nyan rawng ai wa a myit gaw shi a n-gup hpe sharin nna, shi tsun ai ga hta chye chyang ai lawm lu ai. Ngwi ai ga gaw gat baw zawn rai nga nna, myit matu dwi ai hkumhkrang a matu hkam kaja ai lam rai nga ai. Masha myit ai hte maren tinang lam malang nga timung, de a jahtum gaw si ai kaw byawn rai nga ai. Amu galaw ai wa a n-gup shi hpe shadut ai majaw, shi a myit gaw amu shaja ai hta shi hpe sha-awn nga ai. Lam n la ai wa gaw n hkru ai hku maw nga ai, shi a n-gup hta grung ai wan rai nga ai. Myit magaw ai wa gaw ga law ga la gat hkai nga ai. Shi kahte tsun ai wa gaw jinghku jingyu ni hpe shabra kau nga ai. Gumshem ai wa gaw shi a htingbu wa hpe hkalem nna, n kaja ai lam de lau la mu ai. Myi di ai wa gaw kajam kalam maw nga ai, n-gup shatup ai wa gaw n shawp ai amu shabyin nga ai. Baw hpraw ai gaw dinghpring ai lam hta grin nga yang, arawng sadang janmau rai nga ai. Myit galu ai wa gaw n-gun ja ai wa hta, tinang myit hkang chye ai wa gaw mare hpe gasat la ai wa hta grau kaja nga ai. Hpaida hpe lahpyen e ru dagup bang timung, Yehowa gaw de a lam mahkra up nga ai.